izitha zami masingajabule ngami Thixo wami mawungabe kude nami izitha zami masingajabule ngami Thixo wami thamba isandla sami denze nami ndibe ngone SK bengithanda ukubonga lethuba uNkulunkulu angazi kubanye kimi ohlezi amkhulu bheka shop abanye kwabo bengizonda bangizondela for nothing ukuthi ngiphusha lephupho bheka obheka kuningi ngigijimisa iphupho nekhathi uzoze zaphela ngilishisile nelikhandlela but iluthe ekhanya indlela nalephupho ekumele ngilifeze ngicabanga ukuthi liyabheda njalo ngihlezi ngizibuza oro kumele ngijoin idevil abanye kwabo bafundile but iluthe impumelelo education is a key mhlamba lahla lesa skhiya basafunda lapha esikele ngiringi effect lana awuNkulunkulu ungenelela phela sonke usithethelele phela nathi sinamaphupho omunye ufuna ukuba udokotela omunye ufuna ukuba inesi sophumelela njani umuntu omnyama njalo akhesi ungabona namhlanje senguqe ngaphambi kwakho Nkosi ngithi kuwe Thixo wami